Dawtmi nu le pa, u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 November ninga zanlei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang cheukhat hna cu Ukraine caah American nih dollar nuaih 4 man hriamnam a pek lai. Sac ralkap le palik nih cycle tlaihnak in an hmuhmi tangka hna cu KTV le rawldawr ah an hloh hna. Russia jet vanlawng pawl cu Myanmar ram ah an phan. Sittwe peng ah khualtlawng mawṭaw pakhat cu sac kuttang rual hna nih meithal in an kah timi thawngtlang tar le a dangdang thawngpang kan theih khawh tawk chimnak kan nei lai. Thawngchimnak ah kan lut colh lai. A hmasa bik ah Mawlamyine khua i Deiwungkui palik sakhan cu bomb puah hnawh a ton hnu ah tualchung mipi nu pahnih hna cu tlaih an tong timi thawngtlang tar ka chim lai. Mun ramkulh Mawlamyine khua Deiwungkuin sang Deiwungkuin palik sakhan cu November nihnih ah kutcheh bomb in kahdoh a ton hnu ah sac kuttang ralkap rual nih tualchung mipi pahnih cu sualpuh in an tlaih hna kong tualchung mi sin in theih a si. Kutcheh bomb in an cheh lio caan ahcun kutcheh bomb tlamtlin lonak tlawmpal a um ruangah bomb cu a puak lo. Mah hnu cun tualchung nu pahnih hna cu an tlaih hna tiah SUMF Mawlamyine nih a chim. SUMF Mawlamyine nawlngeitu nih a sining tak ahcun an tlaihmi nu pahnih hna hi mah bomb chehnak he pehtlaihnak zeihmanh a ngei lo, minung palh in an tlaihmi hna a si. CCTV in an hmuhmi cu pa a si. Nawlngeitu cu nu a si ṭheo lai tiah an ruahdamh caah tualchungmi nu pahnih hna hi an tlaihnak a si tiah SUMF Mawlamyine nawlngeitu nih cun ARD Times ah a chim. Sac kuttang ralkap nih an tlaihmi tualchung nu pahnih hna cu zei phu he hmanh pehtlaihnak zong an nei lo tiah SUMF Mawlamyine an chimmi ahcun an langhter chih. Daingungun palik sakhan cu November nihnih ah kutcheh bomb in kahdoh a tonnak kong Special Underground Movement Force Mawlamyine nih thawng a thanh kong hmuh a si. Sittwe peng ah khualtlawng mawṭaw pakhat cu sac ralkap rual nih meithal in an kah timi thawngtlang tar ka chim lai. Rakhine ramkulh Sittwe peng Yichianping khua i a ummi khualtlawng mawṭaw pakhat cu November nili zanlei suimilam 4 hrawng ah sac ralkap nih meithal in an kah tiah thawng theih a si. Mawṭaw ngeitu cu sac ralkap chungtel pakhat i a fapa a si. A min ah Ku Tan Zaw a si. Amah cu Sittwe khua in khualtlawngmi minung pali a phurh hna i a kir lei ah Amincun khua Minchawng hlei an phanh ah meithal in an kah hi a si. Khualtlawngmi hna cu an thlah ṭhan hna. Asinain mawṭaw ngeitu cu Ti lei zulhphung number 43 in sual an phawt caah an tlaih tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Mawṭaw cu meithal in an kah i an tlaih. Mah mawṭaw a kaptu le a tlaitu sac ralkap hna cu Amincun palik sakhan pawng ah hmun a khuarmi Sittwe khua Battalion sac ralkap officer le ralkap chungtel hna dihlak fonh ah minung 22 an si tiah theih a si. Pawngte ah palik pawl cu zan duty an hngah caan ah mawṭaw le motorcycle mei pawl hmi in an i choklet hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Pakhu ramṭhen nitlaklei Pawngte khuachung ah sac kuttang simi palik hna cu November nili zan suimilam pariat le cheu hrawng ah khuachung i a ummi sang hna ah duty an hngak hna i mawṭaw mei le cycle mei hna cu an hmih i zan mui lakah an i chok hna tiah mithmutu nih a chim. Palik pawl cu motorcycle pali ah minung pasarih tiin thlanglei ah an kal hna. Motorcycle mei cu an hmih, mei zong a ra lo. A hmai bik motorcycle pakhat lawng nih mei a on i a dang a hnu a zulmi motorcycle cu mei an ong lo. An thih lai an ṭih ruangah mei an on ngam lo hi a si lai. Mei tampi an on a si ahcun a langhlat in anmah an si an theih lai zong an phang lai. Atu caan ah a bu in a kalmi cu anmah lawng an si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Cu pinah khua i chaklei kap ah duty a hngakmi palik mawṭaw zong mei hmih buin mei a rat lo caan zong ah aa chok tiah mithmutu pakhat nih a chim ve. Namkham peng Mansat khua i Ṭaang miphun minung pahnih hna cu sac ralkap nih a ruang um loin an thah hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Shan ramkulh Namkhan peng Mansat khua in Ṭaang miphun simi minung pahnih hna cu sac ralkap nih November nili ah a ruang um loin an thah hna kong tualchung mi hna nih Yangkung Khit media ah an chim. November nili chun hnu suimilam pakhat le minute 15 hrawng ah sac rallam sialnak an tuah lio ah Mansak khuami zong a si i Ṭaang miphun a simi pahnih hna cu zeihmanh biahalnak um loin namsawhnak le meithal in an kah thah hna tiah theih a si. Sac ralkap nih an thahmi minung pahnih an ruak cu tualchung mipi hna nih an lak hna i an vui hna tiah theih a si. Ingme Pantano motor lam cung i motor lam zatceo tiang cu facang an pho ruangah motor aa chokletmi hna harsatnak an tong hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayod ramṭhen Ingme peng le Pantano peng pehtlaihnak motor lam cungah facang hna cu motor lam canceo tiangah tualchungmi nih an pho hna i motor aa chokletmi cheukhat hna cu harsatnak an tong hna tiah thawng theih a si. Ingme peng chung Ingme Pantano motor lam cung zatceo tiang cu an phihkhar i facang an pho caah motorcycle le motor aa chokmi hna harsatnak an tong. Motor hna i pah sualnak zong a cang lai ti an phan kong tualchungmi pakhat nih a chim. Motor lam cung phih in facang an phonak hmun cu Ingme Pantano motor lam cung Mengtung number 2 Minsawng 2 pawng U Ung Phu Yu hlei pawng ah a si. Zan suimilam 8 tiang an tuah i facang a fimmi motor hna cu motor lam cungah a sir paleng in aa khan caah lam zong an phih tiah theih a si. Bomb puahnak in a tlumi thingkung a hrialnak ah motor i pah sualnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pakhat hliam a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Mun ramkulh Bilin peng Yangkung Mawlamyine motor lam Dohyat khua le Shui Ingdung khua kalnak pawng ah bomb a puak i thingkung pakhat a tlu. Mah thingkung a tlumi a hrialnak ah motor i pah sualnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. November ninga zing suimilam 5 le cheu hrawng ah Shui Ingdung kainak pawng i a ummi bomb cu a puak i lamlai ah a tlami thingkung a hrialnak ah Mawlamyine lei in Yangkung lei ah a kalmi private motor pakhat cu Yangkung in Mawlamyine lei ah a ra vemi ke 12 nei motor he pah sualnak a chuak tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Motor cung ahcun nu pahnih, ngakchia pakhat le motor khaltu pa pakhat an um. Thingkung a tlumi hmun an phanh tikah a tlumi thingkung cu a hrialnak in khatlei in a rami motor he an i pah sual hi a si. Ngakchia pakhat le nu pakhat cu hliamhma an tuar lo. Asinain mah motor pah sualnak ahcun motor khaltu pa pakhat le a dang nu pakhat cu hliamhma an tuar i Bilin sii-inn ah an tlikpi hna. An thlopbul lio hna ah hliam a tuarmi nu cu a nunnak a liam tiah theih a si. Sainpin i sac sakhan pakhat cu drone in kahdoh a tong. Minung 20 deng an thi timi thawngtlang tar ka chim lai. Sagaing ramṭhen Sainpin khua sac nih hmun an khuarnak sakhan pakhat cu hriamngan le drone in kahdoh a ton caah sac ralkap minung 20 deng an thi tiah Shibu pengkomh battalion 22 in theih a si. Dipejin peng Sainpin khua sac thazaang 50 hrawng an umnak sakhan cu November nihnih chun ah kahdoh a ton hi a si tiah Shibu pengkomh battalion 22 Ṭekhuai pathum le pali nawlngeitu nih a chim. Shibu pengkomh battalion 22 phu an dirhnak hi thlahra renglo a si cang. Shibu pengkomh battalion 22 an dirhnak cu thlahra renglo a si cang nain NUG MOD bawmhnak zeihmanh a um rih lo. Anmah kutke tein an cawlcang i kahdohnak ah an anmah kutke tein an cawlcang i kahdohnak hna an tuah tiah theih a si. Ukraine caah American nih dollar nuaih 400 man hriamnam a pek lai timi thawngtlang tar ka chim lai. American nih Ukraine ram caah raltuknak hriamnam nuaih 400 man a pek lai tiah theih a si. Cu pinah hriamnam ṭhialkamnak, raltuk training leikap he aa pehtlaimi hna le venhimnak pawl hna cu American nih Germany ram ah department pakhat chiah aa timh kong Pentagon i chimnak nawl a ngeitu Sabrina Singh nih ningani ah khan a chim. Russia tukdohnak cu caan sau a doh khawh ve nak ding ah Ukraine ram cu a fekmi bawmhchanhnak pek ding in venhimnak lei tlangtlatu a simi SAGU nih an tawlrel lai kong zong theih a si. American nih a bawmh dingmi hna ahcun Punic Ghost drone a fami phun 1100, tank 45 remhnak ding le tilawng 40 hna an i tel lai tiah theih a si. Mah hriamnam pawl hi Ukraine venhimnak phu hna nih an tawlrel ve lai caah direct in cun thil pek colh a si lai lo tiah theih a si fawn. Russia jet vanlawng pawl cu Myanmar ram ah an phan timi thawngtlang tar ka chim lai. Russia sinah SAC nih a cahmi jet vanlawng pawl cu an phan tiah ngiathlaitu Myanmar Witness nih ningani ah khan an langhter kong AFP nih a chim. 2018 lio ah khan Myanmar ram nih Russia jet vanlawng Su-30 jet vanlawng paruk cu a rak cawk kong theih a si. Stellite lei in hlathlaitu hna nih an langhter dan cun Myanmar ah jet vanlawng pakhat a phanh kong cu fehternak a tuah kong Myanmar Witness nih cun an chim. Media cheukhat nih an langhter dan cun Russia ralkap training petu hna le technology lei thiamsang hna zong an phan. Vanlawng zong pali panga hrawng a phan tiah an chim. Mah kong he pehtlai in SAC ralkap nih zei thawng hmanh an thanh lo tiah theih a si. Amnesty International nih SAC ralkap nih khuami hna cu vanlei in kahdohnak a tuah hna ruangah vanlei kahdohnak hriamnam le vanlawng hna cu zorh lo ding in ramkip sinah forhfialnak a chim theih a si. SAC ralkap le palik nih cycle tlaihnak in an hmuhmi tangka hna cu KTV le rawldawr ah an hloh hna timi thawngtlang tar ka chim lai. Ayawadi ramṭhen ah SAC le palik nih cycle an tlaihmi hna in an hmuhmi tangka hna cu KTV kalnak le rawldawr ah an hman hna tiah theih a si. An tlaihmi cycle hna cu zung ah kalpi ti loin tangka tu an hal hna i an hmuhmi tangka cu an nupi le sin zongah pe loin an duh paoh in an hloh hna tiah khuami nih an chim theih a si. Zan zongah hin an i chok i cycle pawl cu an tlaih ṭhiamṭhiam hna tiah theih a si fawn. Bomb puahnak in a tlumi thingkung a hrialnak ah mawṭaw i pahsualnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pakhat hliam a tuar timi thawngtlang tar ka chim lai. Mun ramkulh Bilin peng Yangkung Mawlamyine motor lam Dohyat khua le Shui Ingdung khua kalnak pawng ah bomb a puak i thingkung pakhat a tlu. Mah thingkung a tlumi a hrialnak ah mawṭaw i pahsualnak a chuak i minung pakhat a thi, minung pakhat hliamhma a tuar tiah theih a si. November ninga zing suimilam 5 le cheu hrawng ah Shui Ing Dung kainak pawng i a ummi bomb cu a puak i lamlai ah a tlami thingkung a hrialnak ah Mawlamyine lei in Yangkung lei ah a kalmi private motor pakhat cu Yangkung in Mawlamyine lei ah a ra vemi ke 12 nei motor he pahsualnak a chuak tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Motor cungah cun nu pahnih, ngakchia pakhat le motor khaltu pa pakhat an um. Thingkung a tlumi hmun an phanh tikah a tlumi thingkung cu a hrialnak in khatlei in a rami motor he an i pah sual hi a si. Ngakchia pakhat le nu pakhat cu hliamhma an tuar lo. Asinain mah motor pahsualnak ahcun motor khaltu pa pakhat le a dang nu pakhat cu hliamhma an tuar i Bilin sii-inn ah an tlikpi hna. An thlopbul lio hna ah hliam a tuarmi nu cu a nunnak a liam tiah theih a si. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dihdongh tiang a kan ngaihpiaktu le nifatin in thazaang a kan pe lengmangtu nan zate cungah kan i lawm.